Ini saya dapat dari official Tribit Indonesia ya. Oh ya, ini saya beli sendiri ya. Jadi tidak ada sponsor ya. Pure saya bayar pakai uang pribadi. Package-nya ya dari official non mall ya, tapi official. Bisa dilihat packnya seperti ini ya. Pack luarnya. Oke, sekarang kita buka. Untuk package-nya saya akui lebih baik daripada Soundcore yang hanya satu lapis. Ini 3 lapis ya bro. Jadi dari unitnya, box unitnya dia beri bubble, lalu ada tambahan kardus lagi, lalu paling luar dia beri bubble lagi ya. Ini ada kartu garansi ya di belakang, di luar ya, nempel. Untuk boxnya bisa dilihat seperti ini ya, bagian depannya, bagian belakangnya, samping kanan, samping kiri, bagian atasnya ya seperti ini. Jadi untuk fitur-fitur juga di bagian atas ada. Untuk bawahnya seperti ini. Dan untuk produknya sendiri di box itu untuk segelnya ya ada segel ya bro. Jadi ada segel ya, kalau kalian beli pastikan ya tersegel. Kelihatan nggak ini bro? Ada segelnya. Oke. Untuk playtime diklaim mampu hingga 24 jam. Untuk powernya dia ada di 13 watt ya, total powernya di 13 watt dengan teknologi X-Bus teknologi. Udah waterproof IP68 juga ya. Kalau lihat dari gambar di boxnya ini, untuk modelnya sepertinya dia tidak jauh berbeda dengan yang versi Micro 2. Isinya untuk unitnya ya, untuk manual book ya, ada manualnya. Dan terakhir kabel USB-C nih ya bro, kabel USB-C C2C ya, nggak saya buka ini. Oke, tampak depannya sih dia mirip ya, sama Tribit Micro 2. Sepintas dia mirip, hampir tidak ada beda. Tapi dari belakangnya dia jauh berbeda ya. Untuk melepas bagian karet ini cukup ditarik langsung bro. Simple ya. Untuk mengembalikan, tarik, masukkan lagi. Oke, simple. Tidak ada display ya. Untuk bagian samping-sampingnya, kiri kanan atas bawah polos ya, nggak ada displaynya, hanya ada tombol-tombol ya. Ini tombol-tombolnya seperti ini, kelihatan bro ya. Ini dari dekat untuk bagian belakangnya ya. Bas radiatornya ada di bagian bawah atau belakang ya. Untuk standing kita coba ya. Untuk standing bisa nggak ini bro? Oke, standing bisa ya. Standing bisa tapi nggak ada kakinya dia. Kakinya ada di bagian belakang sini ya. Jadi lebih diperuntukkan untuk posisi tidur ini. Iya. Bahkan untuk kakinya ini dia ada karet anti slipnya bro. Ya, ada karet anti slipnya ini. Lebih kecil dari Soundcore Boomgo 3i. Lebih ringan ini. Oke, ini bro ya, untuk perbandingan antara Tribit
dengan soundcore. Terlihat jelas di sini untuk soundcore dia lebih besar. Untuk ketebalan juga dia lebih tebal di soundcore ya. Oke, untuk beratnya ya lebih berat soundcore bro. Seperti biasa ya, ciri khas 3-bit untuk tombol minus, plus, dan play ada di tengah besar. Untuk melakukan pengecasan ada di bagian sini bro ya, tertutup oleh karet pelindungnya. Sebelah sini bro. Ya, sekali tekan aja. Kondisi baterai saat barang diterima itu ada di 70%. Dan ini meminta untuk langsung update firmware terbaru. Oke, langsung saya upgrade now. Firmware yang akan diupdate menjadi versi 2.3.0.0. Upgrade now. Oke bro, untuk tour aplikasinya bisa dilihat di layar. Ada equalizer, British Signature, X-Bass, Outdoor, Rock, Hip Hop, Popular, dan Audiobook. Untuk customize itu ada total ada 9 frekuensi yang bisa kalian edit. Dan di setting ada informasi firmware version, device name jika kalian mau edit bisa, ada auto sleep, X-Bass butonnya, tombol X-Bassnya, jadi bisa dimodifikasi sesuai keinginan untuk diganti ke equalizer lainnya bisa. Oke, voice prompt dan auto shutdown. Sekarang kita lakukan tes sound. Oke bro, sekarang kita mulai tes, mulai dari volume 50% ya. Kita mulai tes lagu pertama. Coba dengarkan bagaimana menurut kalian. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world. Oke, sekarang saya ulang ya. X-Bassnya saya on kan. Oke, kita ulangi lagu yang sama. Volume masih tetap ya bro, di 50% ya. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything.
fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes. Oke, tes lagu kedua, Loner, lagu andalan, Equalizer, 3-beat signature. Volume tetap di 50%. I'm a la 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 loner, a la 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 loner. Every time I try to fit in, it ends up in misery. Yeah, socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit. Don't go with the cool kids. It's all overrated. No, I never missed it. I was born a misfit. Don't go with the cool kids. It's all overrated. I just didn't read it. I'm a la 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 loner. A la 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 loner. A la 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 loner. I'm an outlaw in this world. Oke, X-Bass on bro. Tes ulang untuk Loner. Seberapa signifikan perbedaan bassnya? I'm a la la Volume tetap di 50%, tidak ada perubahan. Every time I try to fit in, it ends up in misery. Yeah, socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit. Don't go with the cool kids. It's all overrated. No, I never missed it. I was born a misfit. Don't go with the cool kids. It's all overrated. I just didn't read it. I'm a la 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 loner. A la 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 loner. A la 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 loner. I'm an outlaw in this world. Oke, volume saya naikkan ke 80%. Untuk equalizer tetap di X-Bass. Coba dengarkan untuk loudness-nya, perbedaannya bagaimana dengan volume 50%. Oke, start bro. I'm a la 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 loner. A la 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 loner. Every time I try to fit in, it ends up in misery. Yeah, socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit. Don't go with the cool kids. It's all overrated. No, I never missed it. I was born a misfit. Don't go with the cool kids. It's all overrated. I just didn't read it. I'm a la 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 loner. A la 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 loner. A la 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 loner. I'm an outlaw in this world. I'm solo dancing on your body, crazy on my own, but all in. I can feel the eyes all staring, but I don't care about them saying. I was born a misfit. Don't go with the cool kids. It's all overrated. No, I never missed it. I was born a misfit. Don't go with the cool kids. It's all overrated. I just didn't read it. I'm a la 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 loner. A la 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 la
Bagaimana menurut kalian? Apakah suaranya lebih oke daripada Soundcore Boom Go 3i? Dengan harga yang kurang lebih sama ya, di antara 800-an ya. Sekarang coba kita bandingkan dengan Soundcore Boom Go 3i. Volume di 70%. S-Bass sama-sama on. Every time I try to fit in, it ends up in misery, yeah. Socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit, don't go with the cool kids, it's all overrated, no I never missed it. I was born a Soundcore. don't go with the cool kids, it's all overrated, I just didn't read it. I'm a la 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 loner, a la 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 loner, a la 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 loner. I'm an outlaw in this world. 3-beat. I'm solo dancing on your body, crazy Soundcore. on my own, but all in. I can feel the eyes all staring, but I don't care about them saying I was born a misfit, don't go with the cool kid. 3-beat. Overrated, no I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, I just didn't read it. I'm a la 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 loner, a la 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 loner, a la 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 loner. Soundcore. I'm an outlaw in this world. I'm a la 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 loner, a la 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 loner, a la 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 loner. I'm an outlaw in Dengarkan dentuman bassnya. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through. Oke, sekarang bandingkan dengan Soundcore, bro. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watch me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Soundcore. Shh. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in 3-beat. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Soundcore. Sometimes I can't tell if
my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tribute. Shh. I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste Soundcore. faster till we're stuck snaking. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Tribute. Just wanna be carefree lately, yeah. Just picking up daisies. Got one too many quarters. Jadi keduanya ini unda-undi sih bro, menurut saya. Kalau di antara dua ini suruh pilih, bingung juga ini bro. Kalau model sih emang ini sih bagus. Kalau saya pribadi sih bagus Soundcore untuk modelnya. Tapi dari kokohnya, Tribute ini terlihat lebih kokoh bro dibanding Soundcore. Mungkin karena dia untuk lapisan luarnya dia ini nilon ya. Dan kalau Soundcore dia bukan nilon, dia grillnya ini seperti metal sih bro. Jadi kalau jatuh ini rawan kayak ini bro. Tapi kalau dari genggaman, saya lebih pilih Tribute. Untuk genggamannya dia lebih pas di tangan. Untuk Soundcore itu akan terasa pas jika kalian belum pernah pegang Tribute. Percaya saya. Untuk vokal, Soundcore dia vokalnya lebih netral. Untuk Tribute vokalnya sedikit mundur, tapi tidak terlalu mundur bro. Sedikit, nggak banyak bro. Untuk detail semuanya detail dapat ya bro. Oke, kalau di antara duanya ini saya pribadi saya akan pilih